Ronflex. Est-ce que tu savais que Ronflex, c'est pas juste un Pokémon gourmand et paresseux? Son nom vient d'un vrai développeur de Game Freak, c'est Koji Nishino. Il était connu pour s'endormir au bureau et grignoter tout le temps. Ses collègues l'avaient même surnommé Cabigon, tellement il ressemblait à Ronflex avant l'heure. Du coup, ils en ont fait un Pokémon officiel, c'est littéralement un mec du staff qui faisait trop de sieste. T'avais déjà entendu cette histoire et à quel autre dev tu penses qu'un Pokémon pourrait ressembler? N'hésite pas à me le mettre dans l'espace commentaire.